Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы иу цӕрӕг рӕстӕмбисӕй афӕдзмӕ бырон кӕны 300 килограммы бӕрц. Фӕлӕ алы адӕймагмӕ уыцы нымӕц фылдӕрӕй фӕзыны, йӕ алывӕрстӕм куы акӕсы, уӕд. Сыгъдӕгдзинады зиутӕ бӕргӕ саразынц республикӕйы ӕмӕ пайдадӕр сты, фӕлӕ зивӕггӕнаг ӕмӕ ӕдзӕсгом адӕмы аххосӕй сыгъдӕг уынгтӕ ногӕй быроны бын фӕвӕййынц. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы ныв горӕты алы цӕрӕгӕн зонгӕ куыннӕ у. Быронимӕ дзӕкъултӕ ӕмӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ адӕм фӕндаджы был ныууадзынц. Ӕдзӕсгом цӕрджытӕ чъизи кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы цӕсгом. Дзубанди кодтан, цӕмӕй адӕм сӕ мусорӕндӕмӕ ма хӕссонцӕ, ӕндӕмӕ ма гӕлдзонцӕ, зӕнхи ма ивӕронцӕ, фал ивӕронцӕ мӕнӕ ами ес ивӕрд контейнертӕ, мусорный контейнертӕ ма цӕмӕй уордӕмӕ хӕссонцӕ. Республикӕйы горӕтты уынгты санитарон уавӕрмӕ йӕ хъус дары Дзӕуджыхъӕуы администраци дӕр. Августы цауты номыл уынджы сӕвӕрдтой бырӕттӕн уӕлӕмхасӕн урнӕтӕ ӕмӕ контейнертӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ хъуыддагӕй разыйӕ баззадысты. Ахӕм хабар у тынг хорз, уый у сыгъдӕгдзинад. Нӕй та сӕ далӕ уым дӕр контейнери, далӕ уым фале дӕр. Нӕй та сӕ уырдӕм хӕссӕм. Цалынмӕ йед фӕцӕуы, мӕнӕ куы аивӕрзы машинӕ, уӕд сӕ уырдӕм ахӕссӕм. Йӕн та сӕ ацы контейнеры ппардзыстӕм. Фӕлӕ ныр администрацийы ӕнӕплан адӕмы фӕдыл уисоимӕ рацу-бацу кӕныныл разы нал сты. Бырон фӕндаджы уӕлхъус чи ныууадза, уыдоны кӕндзысты ивар. Дзӕуджыхъӕуы Рахизфарсы префектурӕйы кусджытӕ хигъдауӕй ӕрзылдысты кӕртытыл ӕмӕ ног фӕтк бамбарын кодтой. Горӕты администраци уынгты дарддӕр дӕр контейнертӕ ӕвӕрдзӕн. Фӕлӕ уыцы фыдӕбонӕй ницы пайда ис, адӕм сыгъдӕгдзинадыл сӕхӕдӕг куы нӕ бакусой, уӕд. Брытъиаты Феликс, Плиты Хетӕг, Хетӕгкаты Константин, Ирыстоны хабӕрттӕ.